Merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videoda saç tıraşı olmuştuk. Bugün ise bıyıklara veda ediyoruz. Evet, şimdi yeni Pearl 55 tıraş makinamız ve Zaza jilet ile yeni Zaza jiletimiz ile tıraşımıza başlayabiliriz. Evet, yüzümüzü şimdi ise köpüğümüzü yapabiliriz. Hangi jileti kullansam kararsız kaldım. Bugün Pearl 55 Razor'dan aldığım jilet ve Zaza jileti kullanacağız. Hemen başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Tıraşımız bitti. Prorato balzamımızı Evet. Tıraşımız bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.